Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Ass-agi wwiɣ-awen-d neqqem une soupe n texsayt-agi tazeggaɣt, soupe de potiron. Taxsayt tazeggaɣt teẓram telha mliḥ di ccetwa. Fkan-iyi-tt ṣḥab n Bwira, n Ḥiẓer, taxsayt n tmurt. Ḥemmleɣ tixsayin-agi yerkul. Lhant i usewwi di ccetwa. Bon, taxsayt-agi ad d-bḍuɣ seg-s aqerruy-agi. Ass-agi ad tt-bduɣ. Ad uqmeɣ la soupe seg-s. Ad wen-d-fkeɣ tura isufar ad d-theggim. Ad teḥwiǧem dagi snat n tḥebbuyin n ẓrudiya, yakk snat n tbaṭaṭayin, atan twalam amek. Dagi yiwet n tebṣelt, ad teḥwiǧem dagi lemleḥ, ifelfel aberkan d lkemmun. Dagi snat les cubes de bouillon, win akken i ssewwayeɣ, Jumbo, win iwumi neqqar. Aṭas ur nessin ara isem-is. Wagi tlata n tfednin n ticcert, yakk snat tferrawin n rrend, yakk d zzit uzemmur. Tura ad d-bḍuɣ taxsayt-agi. Ad d-bḍuɣ kan aqerruy-is. Akka. Ah, désolé. Ḥuzaɣ le pied. Voilà. Ad d-uqmeɣ waki. Ruḥ ad t-wezneɣ ad waliɣ acḥal i yellan deg-s. Ufiɣ deg-s 800 grammes. Ddeqs-is. Sima ad t-sqecreɣ, yezmer ad yuɣal ɣer 700 grammes. Tura ad d-ddmeɣ aki. Akken i d awen-nniɣ abrid iɛeddan deg yiwet la vidéo. Iwakken ur txeṣṣer ara, ad teddmem le papier-agi absorbant, ay icerben l'humidité, ad tettcef. Twalam, ad tettcef. Daki tuṭṭfa ad teṭṭef, ad tɛeṭṭel. Ma yella daki, ilaq ad tt-tɣummem akka deg ufrijider, iwakken ur tettcef ara. Tura ad as-d-rnuɣ daɣen un autre papier, akkaki, tiwerqet nniḍen akka, lkaɣeḍ-aki, ad tt-ǧǧeɣ akkaki deg ufrijider. Acu kan, ma ad tili bnadem, ma ifat telliḍ-tt, ilaq ad tessewwayeḍ seg-s. Mi beṣṣeḥ, akka yumayen, 3 ggam, 4 ggam, ad teddmeḍ, ad tettaṭṭaf axaṭer deg ufrijider. Ma tesserseḍ akkaki, ala waki, mi d-teddmeḍ wa, waki daɣen ad yeṭṭef. Mi d-teddmeḍ amurṣu, ad yeṭṭef daɣen wayeḍ. Axaṭer aneggaru-yaki, atan yeṭṭef, ad yeṭṭef. Voilà, tura ad tt-kkseɣ. Tura ad tt-id-sqecreɣ. Anegzum-is yakk uqcar-nni-ines yewɛer, parce que teqqur. Atan. Ilaq s leɛqel, s leɛqel ay yesseqcer bnadem iqecran-is. Voilà, akka akka teqcer. Ad tt-id-gezmeɣ, ad tt-id-ssirdeɣ. Voilà. Ad s-tekksem daɣen wakin daxel. Akked zzerriɛa-nni-ines. Atan gezmeɣ-tt-id yakk akka. Rniɣ-d lxeḍra daɣen kif kif. Ruḥ ad bduɣ. Ad uqmeɣ zzit uzemmur di la cocotte-minute. Ad xedmeɣ zzit uzemmur. Yiwet. Snat. Tlata tjeɣlin n zzit uzemmur. Nḍegger axir lebṣel. Rniɣ-d ticcert. Akka ad ten-nxelḍ. Ad ten-nxelḍ. Ad ten-nerwi akka ad qlin cwiṭ. Azal n 5 dqayeq. Voilà. Ur ad ṣaɣen. Ad rwiɣ cwiṭ cwiṭ. Ad d-rnuɣ jumbo-yagi. Lemleḥ akked leɛqaqer. Ǧǧiɣ daɣen ad yernu ad yeqli. Si lǧiha nniḍen aql-i sseḥmuyeɣ litr d nnefs, azal n litr d nnefs n waman. Si ma yeḥmu, ilaq d aman yeḥman ara tessuqmem. Tufam kullec yak yeḥma. Mux lbaṭaṭa teggursel. Ma teḥmu, ma semmḍet dayen. Atan tura qliɣ-ten-id. Aman ḥman, ad s-d-smireɣ aman. Tura ad belleɣ fell-as la cocotte. Ad tt-ǧǧeɣ ad teww azal rbeɛ saɛa arma d 20 dqayeq, parce que d la cocotte. Ma yella d akasrun, ilaq ama twalam lxeḍra tewwa. Ma yella di la cocotte, tettewwa lxeḍra belxef. Attan tura dayen tewwa. Kkseɣ-d tiferrawin-nni n rrend. Ilaq ad tecfum f acḥal i tekksem, acḥal i tuqmem snat, ad tent-id-tekksem. Tura ad tuqmeɣ s le bras. Attan tura amek i d-tusa. Ad wen-d-mleɣ tura f isem-is, f aman. La soupe, yella win i tt-iḥemmlen xfifet, akka, am tagi. Yella win i tt-iḥemmlen ẓẓayet cwiya. Tura win i tt-iḥemmlen ẓẓayet, ad yessenɣes aman. Matalan, nekk uqmeɣ d akka litr d nnefs, attan tusa-d xfifet cwiya, mačči aṭas, mais akka. Ma yella win tt-ibɣan, kul yiwen amek i tt-iḥemmel, ad yessenɣes kan aman. Voilà. Atan tura mi tt-ẓḍeɣ yerkul, atan yella daki, heggaɣ-d lkas la crème fraîche, la crème liquide, ẓẓayet, nekk i tt-ixedmen. De toute façon, taẓayt, la crème-agi, fraîche neɣ liquide, c'est la quantité n zzit ay yessenɣes bnadem. Teẓram, am la mayonnaise, simmal ad s-trennum zzit, simmal ad tettuɣal teqqur. C'est la même chose pour la crème liquide neɣ la crème fraîche. Yiwen-is, la recette yiwet, donc ad tt-id-txedmem akka xfifet, ad tuqmem akka nnefs lkas, neɣ lkas, ça dépend la quantité tesɛam, winat, la soupe, bad terwim. Tzemrem ad tuqmem daki daɣen le fromage. Win ur neḥmil ara yakk, ur sen-ittuqim ara. Beṣṣeḥ la soupe tḥemmel surtout la crème, yakk win i yebɣan daɣen le fromage blanc. Ad yuqem deux portions neɣ tlata. Atan, nekkini azal daki, azal n 100 grammes, le fromage blanc. Ad s-yefk lbenna yelhan. la crème-agi akked le fromage. Donc, voilà. Attan tura tewjed la soupe n texsayt tazeggaɣt. Ssarameɣ ad kent-teɛjeb la vidéo. La soupe-agi la tettmečča s wexbiz igriyin, ticeffarin akkaki ad tgezmem, ad tegriyim. Il est très bon. Illa wila s-ittuqimen ticcert daɣen i wexbiz-nni yeqquren. Kul yiwen d acu i iḥemmel. Ad teččeḍ, ad d-yas bninet mliḥ mliḥ di lweqt-agi n ccetwa usemmiḍ. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.